Omulilo goposhinyanga ohagu temwa manga etango inaali ya mo nomanga iimuna inaayi edhililwa. Pahedhi dhAawambo momihoko dhimwe nonande hasho we hashi landulwa pashinanena, ngoka e na oshinakugwanithwa shokutema omulilo poshinyanga oye omukulukadhi gwegumbo ndo. Monale nokuli sho aasamane yali haya hokana ombanda, paakulukadhi mboka yeli yatatu, Nyalombe oye e na oshinakugwanithwa shokutema kolupale. Nuuna nee ngele kuku Nyalombe okwa ituma po, nena omulilo ngono tagu ka tema koshinyanga otagu zi kelugo lyokeehaka, ano tagu temwa kumweehaka. Aawambo yamwe ohaya tumbula kutya anuwa omukiintu oye omugongeli gomaliko gomulumentu gwe, ye oye ha temene omulumentu omulilo gwelago uuna ngaa nande otayi mokuti ta fala ongombe kohambo, tayi kiita, tayi kuukongo, taka tapa omongwa kekango oshowo taka konga iilonga. Onkene ano omukiintu oye na okukwashilipaleka kutya egumbo oli na uuyelele mboka tawu minikile aanegumbo. Iya, aananena mutu otaye ya nee nepulo tali ti, Oshinyanga ndi shi oshatate, omolwashike meme oye e na okutemena koshinyanga? Yo tate naamati otaya ningi shike? Meme ngele megumbo ke mo, oshinyanga nashi kale sha dhima ndishi? Aaye, eputudho aluhe ohali tamekele megumbo. Aanona shi taya putudhwa monale oyali haya tekulilwa iilonga noyali haya dhiginine iinakugwanithwa yawo mbyoka ya pewa noya lombwelwa kaakuluntu. Uuna nee omukulukadhi nenge aakulukadhi ayehe ya za mo megumbo, nena aanona yaakadhona oyo ye na oshinakugwanithwa shokutema kolupale nenge nditye koshinyanga. Oshoka oshinyanga ohashi temwa nomulilo hagu zi kelugo, tagu humbatwa nokwaako kokolulyo. Osho wu wete olundji ngele owa yi momagumbo ngoka aantu ya simaneka oohedhi dhokutema iinyanga, ethimbo ngaa ndyoka etango tali ka pa oyana, oto adha poshinyanga shegumbo ndyoka tapu tsina nale oluthi. Yo aamati sho taye ya oku edhilila iimuna, oshinyanga osha temwa nale. Nongele nee egumbo ngele pamwe kali na uunona wuukadhona, omu na ngaa okukala mu na uunona wuumati. Nongele nee pamwe opu na nee owike yoyene ndjono itaayi vulu, ya, kehe gumwe ngono e li megumbo ota vulu nee okutema koshinyanga. Ya, ngoye dhidhilika nee kutya oshinyanga osho ehala lya simana megumbo, oshoka opo wo hapu ningilwa ohungi kolupale. Konima yokulya uulalelo, aantu ohaya tsikile nohungi kolupale, mono mwene gwegumbo ha kuutumba koshipundi she shono hashi kala sha gama muuninginino momihoko dhilwe. Poshinyanga mpono ohapu kala nee oshikuni oshinene hashi ithanwa oshithonono, nomoompito odhindji oshikuni shono ihashi dhimi nuupu. Konima yohungi ngele aanegumbo taya ka lala, ohaye shi thigi owala shi li poshinyanga mpoka tashi tsina oluthi. Opahedhi dhAawambo nee. Ya, noluthi nee ndono shi talu tsina nokuli, olu na omwiityo omwaanawa. Nale oshikuni ihashi tilwa omeya shoposhinyanga nande. Ohashi thigwa ashike shi li poshinyanga mpono, tashi tsina oluthi.